Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون كما قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Segala puji dan puja adalah milik Allah Rabbul Alamin. Tuhan kita yang nama Allah adalah Rabbul Alamin. Bukan Rabbul Arab, bukan Rabbul Melayu, tapi Rabbul Alamin. Tuhan yang menjadikan seluruh makhluknya, yang jadikan orang Tionghoa, orang Melayu, orang India, orang Barat, orang Afrika, orang Muslim, orang belum Muslim, malaikat, jin, semua Allah yang menciptakannya itu semua. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan oleh Allah sebagai rahmat lil alamin, pembawa rahmah kepada seluruh bangsa, kaum dan juga alam ini. Sebelum saya menyambung kuliah kita, tazkirah kita pada malam ini, izinkan saya menjelaskan dua adab yang penting dalam majlis ilmu, khususnya untuk student of knowledge. Pertama, adab menjawab salam. Allah ingatkan kita dalam surah An-Nisa, wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ila akhir ayat. Bila seseorang memberi ucapan salam kepada kamu, jawablah salamnya dengan jawaban yang lebih baik. Salam daripada MC tadi, korang dapat sambutan. Salam daripada saya juga, korang dapat sambutan. Sepatutnya yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW adab memberi dan menjawab salam. Kalau seorang Muslim datang memberi ucapan Assalamualaikum, yang terpendek jawaban kita Waalaikumsalam warahmatullah, lebih panjang dari orang yang memberi. Datang orang kedua, Assalamualaikum warahmatullah, jawaban kita Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datang orang yang ketiga memberi salam yang penuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawaban kita sama, hanya suara kita lebih tinggi, lebih kuat daripada orang yang memberi. Contohnya, kalau saya memberi salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawaban sebaliknya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu jawabannya. InsyaAllah saya akan bagi salam round nombor 2 nanti. Sepanjang majlis tazkirah kita akan menyebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa selawat atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang bukan hanya berilmu, tapi orang yang mengamalkan ilmu. Pada saudara saya yang jadi MC, dia minta supaya malam ini bahasa Malaysia saja atau bahasa Melayu lah. InsyaAllah saya akan cuba. Kita sedar bahawa manusia ini dibagikan pada dua jenis. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Satu kumpulan manusia yang hidup di dunia, dia mau kejayaan, kesenangan di dunia sahaja. Dunia untuk dunia. Maka Allah akan bagi. Di akhirat zero. Kerana hidupnya untuk di sini saja. Wa minhum, ada lagi kumpulan kedua, may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban. Kumpulan yang kedua, dia mau supaya hidup di dunia senang, bahagia, berjaya, dan dia mau juga kehidupan akhirat yang berjaya. Dan supaya dia selamat daripada azab Allah Rabbul Alamin. Manusia kedua inilah manusia yang bijak, a balance, ya, life, orang kata here and the hereafter. Saya mohon maaf lupa nak ucapkan ribuan terima kasih pada organizing committee, kepada ahli-ahli jawatan kuasa masjid ini, kampus ini, yang telah berusaha untuk mengatur program yang telah ditakdirkan oleh Allah berlaku pada malam ini. Jemaah muslimin dan muslimat, khususnya sebagai muslim, kita sedar talab ilm faridatan ala kulli muslim. Cari ilmu satu kewajiban kepada semua muslim, laki atau wanita, muda ataupun tua, miskin ataupun kaya. Cari ilmu adalah suatu kewajiban. Udlum ilm minal mahdi ila lahdi. Cari ilmu tidak ada batas. Sejak kita lahir sampai mati, there is no end. Inilah yang diajar oleh Islam. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, innas sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jangan kamu memperkatakan sesuatu tentang agama Allah, tentang Islam. Jangan kamu mengamalkan sesuatu amalan yang dikaitkan dengan agama Allah tanpa ilmu. Kerana pendengaran kamu sam'ah, penglihatan kamu dan hati kamu mesti akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Tajuk yang diamanahkan kepada anak, Uniyu. Apa itu Uniyu? Kerana kita tidak bisa menjadi Muslim kalau kita tidak mengenal siapa pencipta kita.
Sebab itu bila kita solat, tak kira apa bangsa pun, Chinese Muslim, Indian Muslim, Malay Muslim, Arab Muslim, Black Muslim, White Muslim, Brown Muslim, asal Muslim. Kalau solat, semua baca suratul Fatihah. Yang mana suratul Fatihah ini mesti dibaca dalam bahasa yang Allah pilih, Arab. Dan di dalam suratul Fatihah terjumpa satu ayat, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Only you. Only you kami sembah. Walaupun kita seorang yang sedang menyembah Allah, kita tak tukar. Sepatut boleh tukar. Ikut logiknya, kalau saya seorang yang solat, saya boleh kata iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Pasal saya yang solat. Walaupun kita solat sendiri, tetap tak berubah. Kita guna jumlah yang we, kami. Iyyaka na'budu, hanya Engkau wahai Allah kami semua sembah. Kemudian baru kita kata wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau sahaja kami memohon pertolongan, khususnya dalam urusan ghaibiyah. Urusan dunia kita boleh minta sesama insan. Urusan yang ghaibiyah hanya Allah yang maha mengetahuinya. Kalimah ini yang menjadikan kita berbeza dengan orang lain. Orang lain sembah juga Tuhan, tapi tidak uniyu. Dia sembah ada perantaraan, ada wakil, ada partner. Kita tidak direct. Iyyaka na'budu. Alhamdulillah. InsyaAllah kita azan Isya dulu ya. Kita break. Lanjut lagi insyaAllah setelah sholat Isya. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Rabbul Alamin yang telah memudahkan kita salat Isya secara berjemaah. Dan sangat indah suara Imam Qari kita. Para jemaah yang kami hormati, uniyu, sebagaimana yang telah kita bincang sebelum salat tadi, suratul Fatihah satu surah yang semua muslim, tak kira apa bangsanya, akan hafal dan akan baca di mana saja mereka berada sewaktu mendirikan salat. Dengan suatu bahasa ini telah menyatu padukan semua bangsa dan kaum. Kita boleh ke China, imam itu orang Cina juga baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau pergi India, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sama sih. Ini nikmat Islam. Dengan satu bahasa menyatu padukan semua bangsa dan kaum. Kita bisa ikut siapa saja, asal dia Muslim, dan kita pula diizinkan oleh Allah untuk berhubung secara direct. Tidak perlu ada perantaraan lagi. Itu yang dikatakan only you.
Sedangkan adyan ukhra, agama-agama lain, kalau ditanya pada mereka, kamu percaya satu Tuhan kan banyak Tuhan? Dia jawab, Tuhan pada hakikatnya satu juga. Tapi cara kami mendekati Tuhan yang satu ada macam-macam cara. Kita satu cara, dia macam-macam cara. Mungkin saudara-saudari sudah biasa dengan masyarakat saya, Tionghoa, orang Cina. Masyarakat saya, kalau dia mau solat, cara dia pegang gaharu. Ingat gaharu? Ya, pernah lihat gaharu tidak? Dia kena beli sesuatu, dia bakar gaharu. Kalau dia rumahnya rumah apartmen, flat ya, kita sini panggil flat juga. Apartmen ataupun di rumah bungalow, dia ada patungnya di dalam. Sebelum dia sembah patung itu, dia mesti keluar dulu. Kalau kita pergi macam-macam ma'bud, temple ya, tempat ibadat orang saya, sebelum dia arah gaharu kepada berhalanya, dia kena arah ke langit dulu. Dia mesti keluar arah ke langit, macam minta izin, seakan-akan macam minta izin, kerana dia sedar Tuhan yang paling besar bukan dalam rumah. Dia tahu Tuhan yang paling besar tidak di dalam, ada di atas. Dia kena minta tahiyatul langit dulu. Selepas tu baru dia masuk, baru dia melalui wakilnya, perantaraan. Kerana dia rasa semua orang minta secara langsung, mungkin Tuhan itu sibuk, dia lupa kepada kita yang meminta. Kita melalui ejen dulu. Nanti ejen akan communicate sekali lagi. Itu yang jadikan mereka dan kita berbeza. Dia tidak uniu, dia ada perantaraan, kita tak perlu. Kita boleh langsung communicate dengan Allah tanpa perantaraan, tanpa imam, tanpa kiai, tanpa pendeta. Setiap Muslim bisa communicate langsung kepada Tuhan. Itu yang jadikan kita special. Jemaah yang kami hormati, bila kita sudah kenal siapa Tuhan kita dan kita tahu bagaimana nak menyembahnya, saya minta bantu saya mulakan bacaan ini, kerana saya yakin saudara semua sebagai student of knowledge sudah hafal ayat ini. Saya hanya mula, kamu sambung. Bisa? InsyaAllah. Bantu saya. Biasanya kita kalau solat, kita baca doa iftitah. Innas solati. Sambung? Sambung? Allahu Akbar. Ada di mana ayat ini sekarang? Ada di atas. Coba lihat. Tadi baru saya lihat. Kadang-kadang kita ada mata tapi buta. Bukan. Sudah diingatkan, innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Untuk siapa? Lillah Rabbul Alamin. La syarika
lahu la syarika lahu wa bizalika umirtu wa anna awwalul muslimin. Kita sering baca ayat ini dalam doa iftitah, walaupun doa iftitah yang diajar oleh Nabi berbagai-bagai. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina masyriq wal maghrib ila akhirih. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira sampai wa asila wa jahdi wa jiyad inna salati wa nusuki. Kesemua diajar oleh Nabi. Bacalah mana yang mudah. Apa yang kita pahami tentang bacaan ini? Satu, ikrar, komitmen kita dengan Allah. Allah tak pernah mungkir janji kepada hambanya. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Tapi kita selalu mungkir janji dengan Allah. Bila kita sebut inna salati, ya Allah, sesungguhnya semua salatku, imma fardu, imma sunnah, lillahi rabbil alamin, untuk engkau sahaja, only you. Saya salat kerana you, oh Allah, bukan kerana orang lain, bukan kerana perempuan, laki-laki yang kita jatuh cinta, mertua kita, bos kita, tidak. Only you. Wa nusuki, semua pengorbananku, apa yang saya buat. Pengorbanan ini merupai masa satu pengorbanan. Sebagai pelajar, kita kena korbankan masa kita untuk belajar. Sebagai seorang suami, dia kena korbankan masa untuk mencari nafkah yang halal untuk membiayai istri dan anaknya. Sebagai seorang guru, dia kena korban masa untuk turunkan ilmu kepada muridnya dan seterusnya. Itu satu pengorbanan. Saudara-saudari yang datang pada malam ini, satu pengorbanan. Untuk apa? Untuk siapa? Kita kemari malam ini untuk siapa, tuan-tuan? Tak ada jawapan. Mungkin kita pun niatnya berbeza, bukan? Mungkin orang datang kerana teman ajak kita. Mungkin kita datang mau lihat, ya, mau socialize lah. Tapi kita datang lillah. Kalau niat kerana lillah, setiap langkah kamu langkah keluar dari rumah ke sini diberi pahala. Dan para malaikat akan kembangkan sayapnya memohon supaya Allah rahmati kita sebagai talib ilmu. Kalau kita datang kerana Allah. Tapi kalau kita datang kerana orang, kawan kita kata kau bagus, you teman saya, itu saja. Rugi. Lillah. Kita bila ada baby, kita korbankan apa? Kambing kan, akikah. Untuk siapa? Lillah. Datangnya Ramadan, kita korban lagi. Untuk siapa? Lillah. Datang lagi haji, korban lagi. Untuk siapa? Lillah. Wa mahyaya, hidup kita. Tidur kita kerana siapa, tuan-tuan? Kita tidur kerana siapa? Kita pun lupa. Saya tidur kerana ngantuk. Kalau you tidur kerana mengantuk, you dapat tidur saja, tak dapat pahala. Tapi kalau tidur kerana Allah, wa ja'alna laila libasa, Allah berfirman, aku jadikan malam supaya kamu bisa rehat, tidur. Tidur kerana Allah dapat pahala ibadat. Kalau niat itu betul. Sebab itu sebelum kita tidur, kita tak sama dengan orang lain. Orang lain
Dia mau tidur, dia tidur terus. Kita tidak begitu. Sekorang-korang. Kerana kita datang dari Allah, kita mesti kembali pada Allah. Wa huwa awwalun wa huwa akhirun. Allah itu paling awal. Tidak ada selepas sebelumnya. Dan dia yang terakhir, tidak ada sesudahnya. Sebelum kita mau pejam mata kita, kita sekurang-kurangnya baca doa. Baca doa tak sebelum tidur, saudara-saudara? Ada baca dia? Bagaimana bunyi doa itu? Kadang-kadang sebelum tidur lupa. Waktu nak tidur, insya-Allah dia balik. Dia ingat balik. Ya. Boleh kita sebismikallahumma amutu wa ahya. Orang lain tak ada. Dia mau tidur-tidur saja. Kalau dia mati, mati kata. Bukan mati ibadat. Kita tidur dengan nama Allah. Bismillah. Bismikallahumma amut wa ahya. Tidur ini laksana latihan mati. Semua off. Mata off. Telinga off. Bukan. Semua relax bila kita tidur. Semua engine semua off. Kan? Kerana belum pas tidur lagi, sebab itu kita bangun. Kalau malam ini kita tidur, tak bangun besok, sudah pas. Itu karena sudah berjaya daripada tidur. Mau berjaya tidak? Mau pas tidur tak? Belum mau lagi. Banyak program lagi, kan? Banyak acara lagi. Kalau kita tidur kerana Allah, dapat pahala. Bila you bangun, siapa yang you ingat dulu? Bila kita buka mata, sepatutnya siapa yang kita mesti ingat dulu? Allah, bukan makan. Kadang-kadang kita ingat, apa mau makan? Apa yang mau makan? Mana mau makan? Macam-macam juga. Problem mau makan pun problem juga. Itu yang mau makan, yang mau masak pun lagi problem. Kalau isteri, apa mau siap ke? Apa mau masak untuk suamiku? Pun problem. Tapi orang Islam lain. Sebelum apa-apa, kerana Allah wa awwalun, dia yang paling awal, maka dia buka mata saja. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Indahnya agama kita. Segala puji bagi Allah yang telah hidupkan kami selepas mati kami. Dan kepada Engkau juga ya Allah kami akan kembali. Allah. Lihat. Bangun kita dapat pahala. Wa mahyaya lillah, only you, for you. Biasanya kalau kita bangun pagi-pagi, mana kita pergi dulu? Mana kita pergi dulu? Ya? Kamar mandi. Oh, jangan main. Kamar mandi ini sangat penting. Dan disunnahkan oleh Nabi Muhammad SAW supaya master bedroom ada kamar mandi. Ada hamam. Kita memang mau masuk hamam. Masuk hamam, kalau masuk kaki mana? Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang kita lupa. Kaki mana yang mau masuk dulu? Mana yang dulu lah. Kalau sempat kanan-kanan, sempat kiri-kiri, kalau sempat dua-dua masuk. Kita lupa. Kerana kita tidak memahami wa mahyaya lillah. Kerana Allah. Kalau kerana Allah, kalau Allah suruh kita ikut nabinya, kerana nabi itu sebaik-baik contoh, nabi suruh umat masuk kamar mandi tanda kaki kiri. Kita mesti kiri, tapi kalau kanan juga apa nak buat? Kalau sudah kanan sudah masuk, apa nak buat? Ya. Ya, mesti reverse gear. Oh, tak ada, tak apalah. Esoklah. Tak ada. Sudah sedar, stop, break.
Kita reverse. Dapat pahala, masuk tandas dapat pahala. Lillah saya buat. Ada doa tidak mau masuk tandas? Ada lagi. Tengok sampai urusan dalam tandas dapat ibadat kalau kita ikut lillahi. Lepas kita keluar tandas, apa kita biasa ambil wuduk keluar kan? Kaki mana? Alhamdulillah, cek kaki masing-masing ya. Kaki ini kamu kena cek. Tak ada siapa yang nak mengawal, you kena mengawal, muraqabah. Lepas tu biasa kita mau lihat cermin tidak? Saya nak cerita supaya kita faham keindahan Islam. Bila kita buat kerana Allah, bagaimana kita akan jadi insan yang mulia, insan yang beradab. Bila kita lihat cermin muka, apa yang kita nampak? Saya selalu kata jangan pakai cermin mata, kerana cermin mata nampak salah orang, lupa pada salah diri sendiri. Lihat cermin muka. Bukan tak boleh pakai, boleh pakai, bukan haram, tidak. Ini pepatah saja. Orang Cina pun kata, bila you kata kau salah, satu jari kata salah, tiga jari kata dia lagi banyak salah, tapi dia sembunyikan tiga jari. Ya. Tengok dia sembunyikan jari ini yang laju, salah ni. Tiga kata dia lagi salah. Tapi kita lupa. Lihat cermin muka. Nabi tak lihat macam kita lihat. Dia kalau lihat, dia berdoa, Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana engkau ciptakan saya dalam keadaan yang begitu indah, cantik, sempurna, sempurnakan, indahkan akhlakku. Nanti kita akan bersin pula. Nanti solat sudah, kemudian kita bersin. Bersin tak? Kita biasa bersin tak? Kalau kita bersin, kita kata apa? Alhamdulillah. Orang yang dengar kita sebut Alhamdulillah kata apa? Yarhamukallah. Orang yang bersin jawab apa balik? Yahdikumullah wa yuslih balakum. Masya Allah. Mana tak aman kehidupan rumah tangga orang Islam. Suami bersin kata Alhamdulillah, isteri dengar yarhamukallah. Suami doakan balik isteri. Anak bersin kata Alhamdulillah, ayah kata yarhamukallah. Anak doakan ayah balik yahdikumullah yuslih balakum. Mana tak aman dan bahagia rumah tangga orang Islam. Tapi kita lupa. Kita ingat hidup dunia itu nafsi. Tidak. Wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Kita jumpa sama muslim, kita sebut apa? Iza laqitahu fasallim alaih. Bila bertemu, assalamualaikum. Indahnya. Bila orang sebagai salam, apa jawaban kita? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oleh kerana kita amalkan ini, sehingga orang yang belum muslim kalau jumpa kita pun assalamualaikum, dia pun sudah mau salam. Dia kata is the best greeting. Tidak ada satu ucapan yang lebih indah daripada ucapan orang Islam di mana dia pergi, peace be upon you, peace be upon you. Bukan war. Bukan saya benci, peace. Peace. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapi sekarang tidak. Saya ada kawan-kawan saya datang dari Amerika. Dia tahu adab ni, dia jumpa muslim mana-mana. Assalamualaikum. Orang muslim tengok muka, tak jawab. Ini orang putih ni. Oh, orang putih tak boleh kasih salam. Mesti orang Arab saja bagi salam. Orang Arab juga ada yang Nasrani. Bukan?
Tapi kalau orang belum Muslim bagi salam pada kita, bisa jawab tidak? Ya, Nabi dah ajar. Nabi telah bersabda, "Man sallama alayka min khalqillah fardud alayh wa in kanat yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan." Rawahu Ahmad. Rawahu Abu Dawud. Siapa-siapa dari makhluk Allah yang memberi salam pada kamu, jawab. Walaupun dia seorang yang belum Muslim, Yahud, Nasara, Majus. Caranya wa alaika atau wa alaikum. Jangan tak jawab. Kadang-kadang kita tak jawab, tengok muka lain, rupanya tak sama rupa kita, tak jawab. Kenapa begitu? Kerana kita tidak memahami keindahan nilai Islam untuk semua orang. Kita makan makanan halal tak tuan-tuan? Kita kalau mau makan, kita pilih makanan halal tidak? Halalan thayyibah. Makanan halal, restoran halal untuk orang Islam saja. Kalau dia belum Muslim datang, "Oh, you not yet Muslim, sorry. This halal restaurant not for you." Begitu kan kita? Tidak. Everything halal untuk kami, halal bagi kamu. Allah berfirman, "Ya ayuhanna qulu mimma fil ardi halalan thayyiban." Wahai manusia, dia tak kata wahai orang Islam. Tapi kerana kita tak faham, kita ingat kita punya. Ini untuk semua manusia. Wa mahyaya, kita kena hidup. Islam itu untuk orang lain, hidupkan Islam untuk manusia. Saya mau memeluk Islam tahun 68, mau baca Quran, tak dikasih baca. Kerana kata saya tidak Muslim, tak bersih, najis, kotor, kafir. Habis, apa nak buat? Saya mau tahu apa itu Quran, tapi tak diberi. Jangan kasih Quran Arab, saya tak bisa membaca. Yang terjemahan pun tak kasih. Tapi saya tak putus asa. Saya baca sejarah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Musuh Nabi, musuh Islam, dapat doa Nabi, dapat hidayah Allah, jadi khalifah Rasulullah SAW. Saya masuk Islam melalui sejarah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Quran Allah turunkan untuk siapa tuan-tuan? Untuk siapa? Syahr Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Sambung. Hudal linnas. Allah berfirman, dalam bulan Ramadan kami turunkan Quran. Hadis Nabi sebut suhuf Ibrahim turun pada bulan Ramadan. Taurat turun dalam bulan Ramadan. Injil turun bulan Ramadan. Kesemua kitab-kitab Allah mulai turun pada bulan yang sama, Ramadan. Tapi Quran hudal linnas, untuk manusia seluruhnya. Teman-teman kami di barat dapat baca terjemahan Al-Quran bahasa English, masuk Islam, dia pun berdakwah, dia pula sempat Islamkan ribuan orang. Kita yang baca Quran dari kecil sampai tua, satu orang pun tak masuk Islam. Kerana kita baca Quran tidak memahami ayat-ayatnya.
Wa mahyaya, ini amalan kita. Kita pergi kerja kerana Allah, lillahi rabbil. Kerja dapat pahala. Bersin dapat pahala. Apa saja kita buat, lillahi rabbil alamin, Allah bagi pahala. Wa mamati, kita mati tidak? Tiap yang hidup mesti mati. Tapi bezanya orang Islam, dia tak mau mati sia-sia. Dia tidak mau mati su'il khatimah. Dia nak husnil khatimah, good ending. Dia mau mati kerana Allah, bukan kerana dunia, bukan kerana harta, bukan kerana benda, bukan kerana orang. Lillahi rabbil alamin. Barulah kita dapat kasih sayang dari Allah. The power of love. Kita semua memang sayang macam-macam. Sebab itu Ali radhiyallahu anhu kata, manusia ini yuhibbuna khamsah wa yansunal khamsah. Manusia umumnya suka kepada sesuatu, cinta kepada sesuatu. Dalam bahasa yang lain dia kata, cinta itu muda, love is blind. Betul tak? Orang muda, betul tak? Ya. Saya ada murid saya, sudah ada 3 anak. Dia kahwin, dia buta. Dia kahwin dengan seorang saudari baru pun buta. Dengan izin Allah 3 anak tak buta. Selepas anak dah besar, suami ni kahwin nombor 2. Yang nombor 2 pun buta juga. Isteri pertama mengadu. Dia kata, Syekh Husaini, saya tak tahu apa cacat saya. Apa yang kurang pada saya yang suami saya tak nampak. Tapi dia boleh pergi cari yang kedua. Dan apa pula ada pada yang kedua ini yang dia nampak? Kerana dia pun buta. Tapi buta-buta zaujatain. Alhamdulillah, rezeki dia. Hanya isteri yang pertama tak dapat memahami apa yang kurang pada saya yang dia nampak, menyebabkan dia pergi kepada yang kedua. Yang peliknya, kesemua itu buta. Sebab itu dia kata, love is blind. Kita sayang apa? Yuhibbuna dunya. Memang semua orang sayang dunia. Betul tak tuan-tuan? Memang. Sayang benda ini, sayang kereta, sayang motor, sayang iPhone. Semua kita sayang. Bukan tak boleh. Boleh sayang dunia. Tapi mau balance. Yuhibbuna dunya wa yuhibbul akhirah. Baru balance. Tidak. Hibbuna dunya yansunal akhir, lupa kepada akhirat. Hibbunal makhluk yansunal khaliq, yang kedua. Sayang kepada makhluk Allah, ciptaan Allah, tapi lupa pada yang menciptakan makhluk. Sayang kepada harta, yuhibbunal mal yansunal hisab, lupa kepada setiap harta yang Allah bagi adalah amanah. Allah akan hisab balik, akan tanya kita. Yuhibbunal zunub yansunal taubah, sayang buat dosa, kita suka berdosa, memusuh sama sendiri, fitnah sama sendiri. Kita suka bergaduh sesama sendiri. Sedangkan Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwah. Orang beriman tu saudara dunia akhirat. Tapi kita hidup macam musuh. Kalau ada salah faham, ada perbezaan pendapat, itu fitrah kita. Allah tahu, Allah bagi tahu, fa in tanazaqtum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minun
tu'minuna billah wa yawmal akhir wa zalika khairu wa ahsanu taqwila. Kalau kamu berselisih, berbeza pendapat, kembalilah kepada Allah yang satu. Kembali kepada Nabi Muhammad yang satu saja, Nabi Allah yang diutuskan di akhir zaman, Muhammad SAW. Selesai problem. Ini tidak. Ada masalah tapi tidak selesaikan masalah sebagaimana Allah yang perintah pada kita untuk selesai. Suka mengata orang, fitnah orang, lupa kepada taubat. Yang terakhir, yuhibbunal khusur yamsunal qubur. Kita sayang, kita suka pada rumah besar. Betul tak saudara? Kalau kamu diberi rumah besar dengan rumah kecil, mana kamu mau pilih? Yang besar. Tak apalah kecil pun jadi. Oh, mau besar. Bukan. Dikasih gaji kecil, gaji besar, mana pilih? Tak apalah kecil pun mau besar. Bukan. Memang kita suka kepada benda yang besar. Rumah besar, kereta besar, gaji besar, pangkat besar, badan besar pun sah. Okey, no problem. Tapi lupa kepada rumah kecil. Rumah kita, bila kita mati, kemana kita pergi? Kubur. Wa yansunal kubur. Kubur berapa besar? 8 kaki. Kasihlah 8 kaki. Ekstra sikit. Mau dalam berapa? 8 kaki dalam, susah mau turun nanti. 6 kaki lah kata. Berapa kaki luas lagi? Cukuplah 5 kaki contoh. Itulah. Itu rumah kita. Tak besar. Tapi kerana kita lupa, kita selalu doa pada Allah, ya Allah, wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Apa artinya tuan-tuan? Muslimat artinya, apa yang kita buat dalam hidup ini, pengakhirannya, the ending must be good. Kalau kita buat kerja pada ending, the best kita bagi. Kalau kita nak kemas rumah, yang last mesti the best, baru kita dapat a good ending. Tapi kita lupa. Sebab itu kalau kita ada satu majlis, waktu permulaan semua, Masya Allah, rajin, sama-sama tolong kemas, buat persiapan, nanti dah habis, kita sudah lupa. Sebagaimana kita masuk masjid ini bersih, bila kita keluar, jaga kebersihan supaya dia lebih bersih daripada sebelumnya. Itu yang dikatakan good ending. We must train. Kita mesti disiplin diri kita. Bila kita ada adab itu, saudara-saudara muslimin dan muslimat, baru kita kenal siapa kita. Allah Tuhan yang maha berkuasa, maha bijaksana, maha mengetahui, maha melihat, maha sempurna, semua yang maha-maha dia punya. Allah sendiri hanya dalam Quran, tidak ada dalam Taurat, tidak ada dalam Zabur, tidak ada dalam Suhuf Ibrahim, tidak ada dalam Injil, ada dalam Quran. Allah memilih kita. Kita bukan sebarang umat. Kuntum khairah ummah ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Betul tak ayat ini? Allah bagi tahu kepada kita, kita bukan sebarang umat, you are the best umat. Number wahid.
Artinya apa juga kita buat, kita mesti buktikan pada masyarakat, ukhrijat linnas, untuk manusia, we are the best. Segi disiplin, we are the best. Segi kebersihan, we are the best. Segi adab, we are the best. Segi kerajinan, we are the best. Amanah, we are the best. Tapi sekarang kita the best dah. The best dah. Astagfirullah. Saya tahu, saya disiplinkan murid saya. Setiap kali kalau saya ajar murid saya, faham tak apa yang saya ajar? Faham Ustaz, bagus. Nanti saya tengok, you faham tidak? Saya dah katakan jaga kebersihan. Nanti keluar kita siap makan, ada minum. Kita ada tong sampahnya, buang di sana. Selepas makan minum kita bagi warning, basuh gelas, basuh pinggannya dengan bersih, basuh dengan bersih. Mereka pun ada yang makan minum tinggal. Dia ingat kita yang basuh, bukan dia yang basuh. Ada yang basuh je, basuh, lepas itu kita cek, you baru basuh, bagus. Kemari, you tengok, masih ada minyak lagi. Inikah cara kamu basuh? Ini training saya. Bila saya kata basuh, saya mau basuh betul-betul. Clean means clean. Kita ajar, nak tunjuk inilah disiplin Islam. We are the best in everything. Kerana umat Islam bukan umat yang kedekut. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat yang Allah bagi kita kongsi, sharing. You must have the loving, sharing and caring spirit. Barulah umat ini become the best. You are ready to serve. Siapa yang perlu khidmat kita, bantuan kita, I am ready for the sake of Allah. Dengan sikap ini, saudara-saudara, insya-Allah kita akan disegani, dihormati oleh kawan dan lawan. Konsep Islam is very simple. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Kita mesti ada satu sikap yang keterbukaan, senantiasa bersedia untuk membantu lillah yang baik, yang membawa kepada ketakwaan, insya-Allah. Itulah kami bentuk satu jam'iyah, dan kami namakan jam'iyah itu Jam'iyatul Al-Khadim, serving mankind. Siapa saja datang pada kami, muslim, tidak muslim, apa yang kami bisa bantu, kami mesti bantu. Bukan semesti wang, nasihat, moral support, good advice. Itu juga bantu-membantu. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Untuk yang dosa kita tak mau bantu-membantu. Orang suka fitnah memfitnah. Orang suka kata mengata. Saya tak mau terlibat. Untuk permusuhan tak mau. Orang nak memecah belahkan kita, maaf. Kita sama-sama muslim. Kita mesti sayang antara satu dengan lain. Kita mesti doa antara satu dengan lain. Rasulullah dah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhi ma yuhibbu li nafsi. Tak sempurna iman kita kalau kamu tak sayang saudara kamu apa yang kamu sayang untuk diri kamu. Itu sama-sama muslim. Dengan orang yang belum muslim, dia juga saudara kita. Saudara satu
keturunan Bani Adam. Sebab itu kadang-kadang orang jumpa saya, Syekh Husaini, dia kata, ini bukan sembarang orang ini. Ini Said. Said keturunan Nabi. Ini keturunan Nabi-nya Ahlul Bait. Ya, kadang-kadang orang datang jumpa ini, alhamdulillah, saya pun kata, alhamdulillah, sama-sama. Saya pun keturunan Nabi. Dia terkejut. Dia ada wajah-wajah Arab sikit kan. Dia kata dia keturunan Nabi. Saya kata alhamdulillah, anak pun keturunan Nabi, anak Ahlul Bait. Oh, dia pun terkejut. Mana pula orang Cina jadi Ahlul Bait? Saya kata, kamu keturunan mana? Saya keturunan Nabi Muhammad. Saya keturunan Nabi Adam alaihissalam. Betul tak betul? Betul tak? Memang betul. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Cina kah, India kah, semua keturunan Adam. Jangan kita anggap ada Tuhan yang kelak bikin orang hitam. Ada Tuhan Cina bikin orang Cina. Ada Tuhan orang putih bikin orang putih. Tak ada. Satu saja Tuhan, Allah. Nabi dah bagi tahu, kullukum min Adam wa Adam min turab. Faham tuan-tuan? Sama kita. Hanya beza, kita Muslim dapat hidayah. Ada yang belum Muslim belum dapat hidayah. Itu saja. Maka tanggungjawab kita ialah bawa hidayah ini, bawa Islam kepada mereka, jangan hukum mereka. Kita tidak diutuskan oleh Allah menghukum orang, kita diutuskan oleh Allah untuk selamatkan orang. Wajib kita berdakwah. Tak boleh dengan ucapan, dengan akhlak perbuatan. Dakwah bil hal ahsan wa afdal min dakwah bil lisan. Cakap tak seperti bikin tak ada guna. Tapi kalau buktikan akhlak kita, amanah kita, jujur kita, ikhlas kita, kebenaran kita, orang kata Muslim are good people. Sudah cukup. Biar orang yang pandai cakap, dia yang cakap. Jangan kita cakap, tak pandai cakap, jangan cakap. Nanti susah. Bukan. Nanti bukan dia yang kita dakwah, dia dakwah kita balik. Oh, jangan main-main. Ya, saya tahu saya berdakwah dengan orang yang belum Muslim selalu. Boleh kata tiap-tiap hari saya jumpa orang yang belum Muslim. Dan kuliah-kuliah saya, orang yang belum Muslim selalu datang. Daripada lokal, daripada barat, datang. Not yet Muslim, Buddhis, Christian, Hindu, Punjabi datang kelas saya. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun belum Muslim lagi, tapi datang. Alhamdulillah. Saya tak pernah halang. Sampai pernah mereka kata, can we pray with you? Kami mau semayang bersama kamu, boleh? Silakan. Alhamdulillah, dengan kesabaran kita, dengan open mind kita, dia masuk Islam. Ini tanggungjawab kita, tuan-tuan dan puan-puan. Saya tidak ingin panjangkan majlis ilmu malam ini. Saya ingin supaya jangan kita lupa apa yang kita buat. Jangan lupa janji kita dengan Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. InsyaAllah selamat dunia, selamat akhir. Sebelum saya akhiri majlis tazkirah malam ini, kalau ada sesi kedua untuk soal jawab, kami persilakan. Fadhal. Alhamdulillah. Tadi Syekh Husaini sangat senang sekali ya kalau mendengar orang Melayu yang cakap ya. Jadi pun saya terbawa sedikit ini. Jadi bagi tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada pertanyaan boleh langsung ya, panitia. Yang untuk perempuan boleh menuliskan
9:30 menit. Benar ya? 30 menit. Maaf, sampai jam 9. 30 menit. Uang Malaysia 9.30 sudah. Oke, 1, Waktu Malaysia. 2, 3. Cukup 3 dulu ya. Ini 1, 2, 3. Silakan. Boleh maju? Pakai mic. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan. Tapi yang saya ketahui, setiap Islam yang firqah tersebut membaca dalam buku yang akan besar. Tapi di antara sekian banyak, kenapa hanya satu yang selamat? Sedangkan mereka semua membaca dia dalam buku yang akan besar. Nah, Demikian Ustaz. alhamdulillah. Satu soalan yang baik daripada saudara yang bertanya tadi. Walaupun kita semua baca ayat yang sama, tetapi pada hakikatnya orang Islam hidup berfirqah-firqah, berpecah belah. Betul ya soalannya? Nah, nanti saya jawab nanti. Perpecahan ini bukan datang dari Islam, datang dari kita. Allah telah ingatkan kita, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpeganglah teguh kita pada ajaran Allah. Walaupun kalimah bihablillah kata tali Allah. Apa itu tali Allah? Yaitu perintah suruhan Allah. Apa yang kita minta ke semuanya orang Islam dalam salat? Selepas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang paling bernilai, yang paling berharga doa yang kita selalu minta, tak kira tua muda, tak kira orang ya, muslim yang baru atau born muslim, kita minta ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Selepas kita kata kepada Engkau sahaja kami sembah, kepada Engkau saja kami minta. Kita minta apa? Bukan mau minta dunia, mau minta ini, minta jalan yang lurus. Betul tak betul? Mana jalan lurus? Kita minta Allah tunjuk jalan lurus, tapi kita tak ikut jalan itu. Itu problem kita, bukan problem agama kita. Minta Allah tunjuk jalan mustaqim. Kemudian Allah bagi tahu wa anna hadza sirati mustaqim. Fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabili. Begitu Allah dah bagi tahu. Bila kamu minta Allah tunjuk jalan yang betul, Allah dah firman ini jalan aku yang betul, Quran dan sunnah Nabiku. Ikut, bukan kita tak ikut, kita ikut. Tapi problemnya, selepas kita ikut jalan Allah dan jalan Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ikut lagi jalan lain-lain. Allah bagi tahu, fattabi'uh wala tattabi'u subula. Bila kamu kata ikut Quran dan Sunnah, jangan ikut yang lain lagi. Bila ikut yang lain, dia pecahkan kamu. Paham saudara? Jadi perpecahan kita ini ialah kerana kita sendiri gagal menunaikan, menyempurnakan doa kita dengan mengikut apa yang kita minta, ihdinas siratal
mustaqim. Masih mau ikut yang lain lagi. Kalau saya mau ikut tok nenek saya itu Buddhis. Hari ini saya tak diundang lagi masuk ke sini. Oleh kerana saya tak ikut, saya selamat. Mau ikut majority, Allah kalau berfirman ikut majority, kalau ada Tuhan suruh ikut majority betul. Allah berfirman, wa in tutik aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kalian ikut majority sesatkan kamu dari jalan itu. Ini Allah, agama ini Allah punya. Kita minta jalan betul, tapi lepas itu tak mau ikut jalan yang kita minta. Faham saudara? InsyaAllah, mudah-mudahan Allah tetapkan iman kita. Semoga Allah bagi kepahaman kepada kita bahawa kita adalah umat yang wajib bersatu, bukan berpecah. Peringatan Allah yang terakhir, wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'aluh takun fitnatun fil ardh wa fasadun kabir. Orang-orang yang belum beriman kepada Allah saling membantu bekerja sama. Kalau kamu tak bersikap macam mereka, tak mau membantu kerjasama, kamu punca kepada segala fitnah dan kamu punca kepada kerosakan di bumi Allah. Betul tak betul? Orang yang belum beriman boleh bersatu. Bagaimana kita orang yang beriman tak boleh bersatu? Luar biasa kan? Luar biasa tak? Mudah-mudahan Allah satukan hati-hati kita. Amin. Next. Oke, yang kedua. Tadi. Yang kedua. Bagian ini. Ya, pakai itu. Selepas itu lepas pada yang ketiga supaya senang jadi cepat. Ya. Selepas dia lepaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hakim. Seperti yang disampaikan oleh Syekh tadi terkait dengan persatuan dan ajakan untuk bila mana kita tidak punya ilmu, tidak punya cukup ilmu, kita bisa berdakwah dengan akhlak kita, dengan akhlak yang baik. Hanya saja yang terjadi mungkin di lingkungan kami saat ini adalah mungkin ada beberapa jamaah lain yang dimana mungkin tidak suka dengan cara-cara yang barangkali seperti yang kita jalankan saat ini. Bahkan dengan akhlak yang baik pun tidak cukup. Sampai-sampai jamaah tersebut menuduh kita teroris atau semacamnya. Dan bila mana akhlak pun juga tidak cukup, bagaimana kita bisa yang namanya memberikan yang terbaik buat mereka, dakwah yang baik buat mereka semata. Itu terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung yang ketiga. Ini Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, pertanyaan saya sesuai dengan tema malam ini. Kadang kita itu melakukan sesuatu awalnya hanya untuk Allah, tapi bersih dengan jalan perasaan itu selalu ngikutin. Kalau kita bersedekah 1000, maka akan dibalas 200. Sehingga memang itu ada hadisnya dan Allah berkata seperti itu. Namun setan itu berkata kamu sedekah tapi kamu dapat ini. Nah, bagaimana meluruskan perasaan ini agar kita bersedekah, sholat duha, tahajud dan sesuatu untuk Allah? Bagaimana meluruskan kita ini? Karena banyak dari umat sekarang melakukan sesuatu untuk Allah juga, untuk dunia juga. Padahal yang kafanya untuk Allah. Kalau yang akhirat cuma dunia itu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali persoalan yang tadi dari saudara tentang masalah dakwah. Walaupun kita tunjuk akhlak yang baik, tapi kadang-kadang ada juga cuma mereka tak cukup. Ya. Kalau kita tunjuk saja tak cukup. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak pernah membebankan kita melakukan apa yang kita mampu. Karena kalau kita nak menyampaikan sesuatu tanpa ilmu, takut datangnya fitnah. Kita hanya tunjuk, kalau kamu kata Muslim teroris, apakah saya ini teroris? Contohnya, kamu ada tak kawan-kawan Muslim? Ada kan? Kawan kamu tu teroris? Tidak kan? Ramai orang Muslim yang jadi jiran kita, dia bukan teroris kan? Kenapa ya kamu kata Muslim itu teroris? Jadi kita kena buktikan kepada mereka, anggapan mereka itu tak tepat. Walaupun ada Muslim yang buat sesuatu yang tidak baik, tapi itu tidak bermakna itu ajaran Islam, itu orang Islam. Orang Islam itu lain, Islam itu lain. Mesti membezakan antara Muslim sama Islam. Muslim penganutnya, Islam agamanya. Kita mesti tahu, jelaskan pada mereka. Itu penting ya. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala juga mengajar kita. Lihat satu ayat yang Allah berfirman, wa in ahadun minal musyrikin istajara fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Kalau ada kamu berjiran tetangga bersama orang musyrik, jangan kamu pisahkan dengan mereka sehingga kamu memperdengarkan Allah kepada mereka, perkenalkan Allah pada mereka. Kalau mereka tidak mau menerima, tak boleh paksa, la ikrah fiddin, tetapi biar mereka hidup aman bersama kamu. Keamanan itu mudah-mudahan memberi suatu perasaan yang baik kepada dia. Muslim are peaceful people. Dan dia mudah-mudahan hidayat dari Allah, saudara ya. Walaupun Nabi yang begitu mukjizatnya, tapi dia tidak bisa memberi hidayat pada bapak saudaranya Abu Thalib yang banyak membantunya sehingga turun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Nak tunjuk agama bukan Muhammad punya, Allah bagi hidayat. Bukan kita, tapi kita sampaikan. Wa ma alaina illa al-balagh. Yang penting yang saya lihat satu lagi yang kita lupa nak buat ialah berdoa. Sayang, berdoa pun kita gagal kalau kita tak mampu berdakwah. Boleh tak boleh kita doa, ya Allah, saya ada satu teman saya belum Muslim tapi baik orangnya, saya mau berdakwah, saya tak pandai, ya Allah, bukalah pintu hatinya, berilah hidayah kepada dia. Boleh tak berdoa? Itu pun tidak berdoa. Betul tak betul? Berapa orang doa sama kawan yang belum Muslim? Coba angkat tangan. Berapa orang sini yang pernah doa untuk kawan dia yang belum Muslim? Itu pun kita gagal. Itu tak perlu wang, tak perlu cakap. Ya Allah, dan nak selamatkan dia tak mampu, bukan? So korang-korang dua tangan arah ke langit. Ya Allah, kaulah yang maha mengetahui, yang bagi hidayat. Bagilah hidayat kepada saudara saya. Saya doa untuk ibu saya, alhamdulillah Allah kabulkan dia masuk Muslim, masuk Islam. Saya doa untuk abang saya, kakak saya itu yang tua, alhamdulillah sebelum dia meninggal, dia masuk hospital, dia panggil saya ziarah, dia mengucap 2 kali masyhur. Jangan putus asa. Buat apa yang kita mampu, yang lain kita serah kepada Allah. Faham ya saudara? Insya Allah.
Balik pada saudara ini, saya lupa lah soalannya. Meluruskan niat. Kita semua tahu innamal a'malu binniat. Hadis yang pertama dalam Sahih Bukhari yang dibawa oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dan cara Sayyidina Umar sebut hadis ini ganjil, cantik. Dia tidak kata qala Rasulullah. Dia tak kata ra'aitu Rasulullah. Dia berkata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sahabat sebut sami'tu berbeza dengan ra'aitu atau qala mungkin sahabat itu tak ada di situ. Dia dengar dari orang lain. Ra'aitu berarti dia nampak tapi bukan dalam bentuk ucapan, bentuk perbuatan. Bila dia kata sami'tu artinya waktu Rasulullah bersabda, Sayyidina Umar ada di sisinya. Dia dengar langsung first hand Nabi bersabda, innamal a'malu binniyat. Amalan itu bergantung kepada niat. Walaupun niat kita itu kadang-kadang berbeza-beza, tapi jangan layan. Gangguan itu mesti ada, tapi jangan layan itu. Cepat-cepat lawan. Auzubillah minasyaitonir rajim. Saya buat kerana Allah. Saya buat kerana Allah. Kita kena lawan. Ini satu jihad. Saya contoh pengalaman saya mengislamkan orang-orang yang belum muslim. Sudah ribuan. Sejak tahun 80-an saya jalankan dakwah. Kalau dalam konteks negara saya, Malaysia, 90% orang yang masuk Islam ialah kerana mau kahwin. Ini kekuatan orang Islam pun ada juga. Kadang ada gadis Islam cantik, menarik orang lain. Ada pula lelaki Muslim yang lawa, handsome ya. Jadi bangsa lain tertarik. Alhamdulillah. Satu dari sebab. Walaupun kadang-kadang dia telah dibagi tahu oleh orang. Kalau orang tanya kau kenapa mau masuk Islam, jangan cakap, jangan bagi tahu kerana mau kahwin. Sembunyikan niat tu. Bagi tahu kerana you dengar mimpi nampak satu orang pakai jubah, dengar suara azan. Kita ajar orang yang mau masuk Islam tipu. Tapi oleh kerana pengalaman kita sudah ada, kita cakap 5 minit, dia sudah rasa lapang dada, dia akan terus terang. No problem. Kalau kerana laki atau perempuan itu sebab sahaja. Setiap benda ada sebabnya. Walaupun niat kamu asalnya tidak betul, kita betulkannya. Kita akan didik kamu supaya you masuk Islam sekarang kerana Allah. Akhirnya dia jadi seorang muslimah yang baik. Jadi seorang muslim yang praktis Islam. Niat ini boleh diubah. Dia akan datang kerana syaitan selalu mengganggu. Supaya niat kita berubah, hilanglah pahala kita. Tapi kita kena lawan balik. Lawan balik. InsyaAllah Allah akan bantu siapa yang membantu dirinya. Cuba lihat saudara-saudara. Allah maha berkuasa tidak? Apa jawapan saudara? Allah maha berkuasa atau tidak? Ya. Allah bikin nak buat apa saja, bisa tidak? Bisa. Dia hanya guna 2 kalimah saja, 2 huruf. Qaf dan nun, kun fayakun, sudah jadi. Tapi Allah berfirman, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan mengubah keadaan kamu sehingga kamu mau berubah. Wahal dia berkuasa, tapi dia bagi tahu kamu mesti buat sesuatu dulu. Baru saya akan membantu siapa yang membantu dirinya.
Jadi niat itu walaupun ada gangguan itu normal. Macam kita solat kan. Tadi 4 rakaat sembahyang Isyak. Berapa rakaat khusyuk? Berapa rakaat khusyuk? Masing-masing tahulah ya. Setengah orang suku rakaat saja. Setengah orang 3 rakaat. Setengah orang 4 rakaat. Setengah orang dari awal-awal sudah pikiran dia sudah melayang. Dia sudah tawaf di luar masjid. Jauh perginya. Bukan. Tapi jangan layang, cepat-cepat lawan. Kontrol balik. Kontrol. InsyaAllah lama-lama keikhlasan itu akan kembali pada kita. Akhir kata, para saudara-saudari, Rasulullah SAW diingatkan oleh Allah. Musuh kita yang pertama siapa? Siapa dia? Syaitan. Syaitan itu adul lakum. Musuh kamu yang number 1 itu syaitan. Syaitan mengaku depan Tuhan. Fabi'izzatika la ukhriyanna. Dengan izin engkau dan kuasa engkau, saya sesatkan manusia. Kemudian syaitan mengaku, illa, kecuali satu kumpulan yang saya tak boleh sesatkan. Siapanya? Orang-orang yang mukhlisin. Ibadika humul mukhlisin. Kekuatan keikhlasan luar biasa. Kalaulah persahabatan kita ini ikhlas, kalaulah kita punya persaudaraan itu ikhlas, dibina atas la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sesiapapun tidak boleh memecah belahkan kita dan menanam bibit permusuhan, kita tak layan. Kerana saya kenal saudara ini, dia saudara saya sama Muslim. Kalau dia salah, tanggung jawab saya betulkan dia. Kalau dia susah, tanggung jawab saya bantu dia. Bukan saya menghukumnya, kerana keikhlasan. Kan? Tapi kalau tak ikhlas, sudah kawan 10 tahun, tapi satu kawan baru cemburu dengan kita, dengan dia timbulkan fitnah. Kita sudah jadi musuh. Kerana kawan baru kenal, kita sudah jadi musuh. Kawan lama 10 tahun jadi musuh. Berlaku tak kadang-kadang? Berlaku tak? Kerana tidak ada keikhlasan. Kalau ikhlas, tak boleh berlaku. Sejahat-jahat seorang anak, mak bapak tak pernah tinggalkan mereka. Dia tetap anakku. Kerana keikhlasan ibu bapa terhadap anak luar biasa. Ibu bapa terus kasih. Kita tak terima kasih, dia kasih juga. Bukan? Kita kasih tak sama ibu bapa? Kasih tak? Kita mau terima. Dah kahwin pun, kalau balik rumah, bawa anak, bawa isteri, tak bawa barang. Mau juga mak kasih makan lagi, tapi mak masih terus kasih. Itu keikhlasan seorang ibu dan ayah terhadap anak. Tapi anak punya keikhlasan korang. Tahu mak bapak suka apa? Bila mau balik, bawalah hadiah. Mak bapak selalu kalau mau makan di luar ingat anak. Apa anak suka, dia akan bawa pulang. Kita pula tak pernah ingat. Ingat ayah bila duang tak ada. Terbalik ya. Tapi insya-Allah mudah-mudahan Allah jaga, bantu kita untuk betulkan keikhlasan kita. Insya-Allah saudara yang penuh hormati, mudah-mudahan Allah terima ibadat kita, ampun akan segala dosa kita, dan perbaiki prasangka di antara kita daripada su'izzon kepada husnizon lillahi ta'ala. Akhir kata, jangan lupa doakan untuk kami, dan kami juga insya Allah tidak akan lupa untuk doa saudara-saudara di sini, dan sama-samalah
kita ambil iktibar apa yang kita belajar, apa yang dapat kita amalkan dulu. Kalau kita masih kurang paham, belajar lagi, tanya lagi, kaji lagi. Kalau kita sudah paham, buat secara jamaah lebih baik dari secara sendiri-sendiri. Jamaah rahmat, firqah azab. Jemaah banyak rahmat, kalau berpecah-pecah banyak azab, keburukan. Mudah-mudahan Allah tetapkan iman, tingkatkan kesabaran kita. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin kulli dzamb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Subhanallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.